Bann zelev grad 9, assalamu alaikum e bonzour. Azordi, mo ena leplezir pou prezant zot enn nouvo video, ICT Basic Troubleshooting Techniques. Parey kouma lane dernier, kan zot ti dan grad 8, mo ti pe prepar enn seri de bann short videos pou zot konpran enn tipe pli bien ki nou fer dan klas teori. Alor, koumsamem, dan grad 9, nou premie video azordi, li lor Basic Troubleshooting Techniques. Donk, si ou computer ena enn ti problem, ou pa pou al deranz enn teknisien pou vinn get enn kout. Teknisien la osi, li kapav dir ou koumsa, dan 2 zour li pou vini, apre 2 zour, li dir ou koumsa, li pa'nn resi vini, samdi li pou vini, an atandan enn semenn, ou pena computer pou servi, li kapav mem 2 semenn, e letan li vini, enn sinp ti problem. Alor, se pou sa rezon la, dan zot liv, ena sa sapit la, Basic Troubleshooting Techniques, koumsa, ena bann tipti problem, bann tipti sousi avek zot computer, zot kapav regle li zot mem, san okenn problem. Alor, nou get li an lord, kouma li ete dan zot liv, pran koumansman ziska nou ariv lafin, nou pou fer video la an plizier parti. Alor, part 1 azordi, nou koumanse. Problem 1, dan zot liv, paz 6, the computer does not start. Premie solision. Nou bizin get enn kout sa kab ki amenn kouran dan computer la. Get sa kab nwar la. Sa kab la, li amenn kouran dan computer la, power cord. Alor, posibleman, kan ti pe netwaye, li finn bouze. Donk, bizin make sure ki li bien dan so plas. Sa se enn. Mintnan, deziem solision, sa kab la mem, sa kab nwar la, power cord la, li al enn plas dan enn socket. So plug pou al dan enn socket. Alor, pou mwa, li anba latab isi, mo ris mo keyboard tray. Nou get enn kout, nou pou trouv, vwala. Ena enn plug. Donk, sa plug la, ou trouv sa plug la, la. Alor, bizin get enn kout si kouran pe vinn ladan. Donk, isi, mo pez sa take la, mo trouve li alime, vedir kouran pe vinn dan mo socket. Right, dan ka si zot pena sa lalimier la, alor zot bizin tir plug la, brans enn lot item, enn veyez oubien enn charger, pou gete si kouran pe vinn dan sa socket la. Trwaziem solision. Dan nou liv, li dir nou koumsa, si nou pe servi enn laptop, li lor paz 7, alor si nou pe servi enn laptop, posibleman, be batri inn plat, bizin brans charger. Bizin brans charger, bizin recharge laptop. Alor, sa se trwa solision pou problem 1. Alor mintnan, deziem problem, problem 2, ki trouv a la paz 7. The computer freezes, becomes unresponsive. Ki vedir mo bouz mo mouse, li pa bouze. Computer la finn bloke. Donk, dan sa ka la, ki mo bizin fer? Premie solision, solution 1, mo bizin vinn la lor keyboard, bizin press sa trwa bouton la anmemtan. CTRL, Control, Alt, ena li de plas sa bouton la, ena li isi osi, ena Alt avek CTRL. Epi mo bizin pez bouton Delete. Donk la, mo pou servi de lame. Ar lame drwat, mo pou pez CTRL epi Control, e ar lame gos, mo pou press Delete. Alor, mo pez sa trwa bouton la anmemtan, Control Alt, e mo pez Delete. Ki arive, get lor mo lekran ki arive. Kan mo pez Control Alt Delete, mo gagn sa bann opsion la paret, sa bann choices la paret lor mo lekran. Right, lefet ki mo computer finn freeze, mo pou swazir Task Manager. Alor, mo klik lor Task Manager, li montre mwa isi tou bann task ki ouver. Alor, trouve la, ena tou sa bann program la ki ouver. Alor, sannla la ki pe bloke, ki pe freeze, get li la. Nou ena Memory Blocks, Tu seras pendu, ena kat zwe la ouver, bann educational games, sa, Memory Blocks. E se enn zwe interesan pou aprann servi mouse. Alor, Single Puzzle Hangman, Tu seras pendu, li freeze. Donk, mo klik lor li. Lerla mo klik lor End Task. Kouma mo klik lor End Task, vwala. Computer fini unfreeze. Tu seras pendu ti pe bloke, inn close li. Sa se premie solision kan enn computer freeze. Deziem solision, si malgre mo pe pez Control Alt Delete, Task Manager pa ouver mem. Donk, dan sa ka la, mo bizin fer enn hard reboot. Donk, mo bizin vinn kot so switch on and off. Tou computer pa parey, e laplas, parfwa li lao, parfwa li anba. Alor, ki mo vinn fer la? Sa bouton on off la, mo press it down, mo hold it down for 5 to 10 seconds, 5 a 10 segonn, computer la pou fini tegn. Li pou fini switch off. Alor, sa nou fer li dan enn last resort, right? Pou enn wi, pou enn non, nou pa fer sa. Mintnan, si kan nou pe press sa switch on and off la, la osi li pa tegn mem. Dernie solision, nou zis ena pou retir plug, kouma mo ti montre zot taler la. Nou reget enn kout. Vwala, get plug la, la. Ki bizin fer, nek retir plug la, oubien tegn take la. Sa se nou trwaziem solision, kan enn computer freeze. Mintnan, nou trwaziem problem, lapaz 8, problem 3, the printer's not working. Trwa solision. Premie solision, nou get enn kout si printer la alime. Alor, tou printer pa parey, zot switch pa mem plas. Ena so switch li lao, ena li par devan, ena li alaryer. Alor, sa enn laser printer, so switch li alaryer. Right, nou bizin gete si li alime. Epi, deziem solision, ensure that all cables are properly connected. Donk, mo pa finn brans li la pou mo kapav montre zot, mo tourn printer la, zot kapav trouve. Alor, get alaryer printer la, e ena so switch on and off la. Trouve la, get so switch la. 0 tegn, 1 alime. Alor, deziem solision, bizin chek kab. Bizin chek sa kab ki amenn kouran dan printer la, si li bien branse. E de lot kote, sa socket la, bizin make sure ki li bien branse dan enn, sa plug la, pardon, bizin get enn kout si li bien branse lor enn socket, e si kouran pe vini dan socket, si tou korek on both sides. Vedir isi, kot printer gagn kouran, e isi plug lor socket. Deziem, ena lot kab la. Sa kab la ki konekte printer, ki li fer sa data depi nou computer vinn lor printer la, sa kab la. Enn kote li brans lor printer, bizin gete si li pa finn bouze. Epi so lot bout, so lot bout, li pou brans lor enn USB, lor nou computer alaryer. Donk sa osi nou bizin verifie si li pa'nn bouze, li pa las, li bien branse. Trwaziem solision, nou cheke si nou printer pa finn fer enn paper jam, setadir papie pa finn tase dan nou printer. Alor, tou printer pa parey, tou pa ouver parey. Donk, sa printer la, li ouver koumsa. Donk, se enn laser printer, ena enn toner ladan. Alor, kan nou tir toner la, si ena enn paper jam, nou pou trouv papie la inn tase la. Alor la, zot bizin dir zot paran, enn gran dimoun, ed zot pou tir papie la, si arive papie la inn tase. Parski si papie la finn tase, e ou konn tir li bien, an douser, li pou sorti antie, li pa pou desire. Me si ou fer brit, ou ris papie la brit, papie la pou desire, la li pou vinn pli difisil, pou ena bout bout papie andan, pou gagn boukou difikilte pou tir papie la apre. Donk, zot kapav demann enn gran dimoun pou ed zot pou tir papie la. Alor, kouma mo dir, tou printer pa parey. Ena printer pou ouver alaryer, ena li ouver par devan, alor, tou depan. Me enn sinp zafer, pa bizin apel teknisien sa, nou kapav tir papie la. E parfwa, kot papie la rantre la, si papie la finn bloke, depi la mem ou kapav trap li. Ou trap papie la an douser, ou ris li, papie la pou sorti. Right? Sa osi enn posibilite. Vwala trwa solision pou problem 3. Mo espere ki zot finn apresie premie parti nou video, Basic Troubleshooting Techniques, e tre biento, mo pou prezant zot so deziem parti. Mersi, a la prosenn fwa.